Nyadi selamat betemu baru bala subscriber YouTube channel Panggau Libau. Ok nyadi ke sekali tu kitai betemu ba tampung sereta tusun ti kesembilan. Ok aku baru abih nusi tusun ke lapan tadi diatu kitai nyambung terus agi tusun sembilan diatu jam pukul pukul enam pagi. Ok pukul enam pagi semalam malam enda tinduk enda ngawa yang penting kita ulih ninga ke cherita tu. Ok betusun ke lapan uhh aku ngelengka ke ba senentang sida Janting enggau sida Merudam ke udah sama sama degi degi nganti pangan diri baka ni ke chara sida nya lagi ka bebuti betul. Ok nyadi ok anda ninga subscribe channel baru aku iya nya Bujang Pegari Official ok ba dia pengawa kitai belagu ba perindang kitai bukai makai prin bejalai laban diatu beda ulih bejalai so kitai belagu dulu ok. Ok, tusun ke semilan iya nya nyetup tepen belah biar kitai betukar nyawa asal meh aku enda mati nya tema kitai ingat ah. Bah unggal. Tu kami udah datai magang munyi ke pinta nuan tadi. Baka ni kitai ngepun uti tu dulu? Pia ku Janting nanya tuai kayau sida munsuh ke benama Merudam nya tadi. Nadai utai da enti agi tu, bunuh meh kitai. Pia ke Merudam. Iya perlu nyintak ilang iya meda nyintak ilang bala ke bukai pan sama mega nyintak ilang. Nyadi Meringai enggau Marai tu laban ke berimbai lalu betelai. Kada sida nyalah kitai lagi Marai. Peda deh ngepan sida nya tak genap agi ari ngepan kitai tu. Ulu ilang sida nya tak bisi genap semua nya bisi buk mensia magang. Pia ku Marai, nelai nya tadi Meringai. Meringai tu bediri tunga ari ili ujung sekali udah nya betangkan ke Marai. Nemu kita semua reti ulu ilang ti bisi buk mensia. Tentu kita nya tadi kala meda neh. Reti iya, ulu ilang ke bisi buk mensia nya nanda ke orang nya udah bedengah. Lebat agi buk ilang iya sereta reti iya lebat agi reti nya suah agi iya nya tadi enggau orang bedengah enggau orang ngayau sereta bulih pala. So buk ne tadi iya nya pala ari pala munsuh ke tulih iya nya tadi. Baka nya ke ne tentu kita nya nemu ne. Kebuah marai ke nelai meringai ne tadi laban iya meda semua ulu ilang sida tujuh iku ke mospek nyin nya tak bisi bulu buk magang. Tang enggau sida iya siku penarai ngembuan lambar buk ba ulu ilang nya nya kebuah seduai ka bebuya ngeri meda sida tujuh iku nyin tadi. Ninga Merudam lalu tak mai bunuh dek Janting lalu tuchum nyaut Merudam. Enda unggal. Beketu. Laban kitai laban kita dulu nyerang rumah kami, kita dulu ngelayang ai nya niki kitu ditu legi kitai bebuti. Pia ku Janting nundi Merudam. Ooh. Nadai jaku nya unggal. Laban kita ke empu menua kita meh dulu kitu. Ditu legi kami nganti penatai kita. Pia ku Merudam ga. Nyu pemuas semua seduai ke betalat ke nya tadi siku ngasuh siku kitu siku ngasuh siku nya kin dia tudah ngumbang lalu bejaku. Enda baka tu. Ambi kitai enda ngelakar pangan diri. Kita nya tadi belaban ba entara tengah-tengah dia. Semua kita nya tadi bela terjun dalam ai ke magang lalu belaban ba dalam ai dia. Pia ko Ngumbang ngatur sida nya tadi. Ai ninga Ngumbang tang ngasuh sida belaban dalam ai dia. Dia sida bela perening pangan diri magang. Aaa aku setuju enggau penemu tuai kami nya. Keni kita seberai nyin setuju? Pia ko Janting. Ti nya udah atur tuai kita. Kami nadai mantah. Aram meh. Ko Merudam sigi tekering deh sigi terengkal deh Merudam tu. Nemu kita Merudam tu sapa? Merudam tu dangkat ka aku uhh nama anak eh petunggal ka asai ka aku sama kami serumah tunga Sebatu din deh Sebatu semak Long Lamah din deh. Bisi Merudam kami din nama iya nya tadi. Ngan meda nama nya tak ngena nama Merudam nya meh gaga ka aku tu tadi eh watak iya ditu nyadi raja munsuh raja kemangah laban ke nyin te ngena da gamal iya deh. Sebedau kita nurun ke ai semua ilang kita deka dibuai kita ngagai ai ke dulu. Kita semina nurun ke ai kia mina mai terabai aja. Ooh enti pia beketu ke tunggal. Sebedau kitai nurun ke ai kia, semua ilang kitai deka dibuai kitai ke dalam ai ke magang-magang dulu. Kitai semina nurun kia mai terabai aja. Pia ku Janting, oh dinga kita tu nyadi tu legi, legi kitai ninga iya kenusi kitai. Ninga munyi nya, sida nyanting seraban palu bela muka ilang ari punggung pangan diri magang lalu tikau sida dalam ai nadai chamang orang menua orang ke sigi teka deh sigi te danti orang indi ke mayuh utai baka nya. Meda utai pia sida merudam ada enda munyi magang tang menyau bela tegenung sida iya. Teketu baka puyuh mabuk ambuh, tegenung baka empelekung mabuk keruh. Sida enda kala dibai orang belaban ba ai baka nya deh nya alai sida enti ari tak ka iri irau mimit sida iya. Meda sida merudam talu enda memunyi dia dasuh janting muai ilang kai kia deh. Dia ujai lalu bejaku. Endai. Nama kebuah kita enda muai ilang kita kai kia? Nama kita takut pia? Pia ku Ujai madah ngagai orang ke sepiak nyin nya deh. Ninga Ujai madah ke sida enda takut. Dia deh merudam lalu pedis ati lalu muka ilang iya ari punggung lalu muai ilang kai kia. Sida ke bukai enti pan sama mega bela muka ilang sida lalu muai ilang sida kai ke magang-magang. Udah nya tadi sida palu sama bebai-bai terjun ka kai ke magang-magang laban sida ke sama bela tinggi deh. Dia deh ai nya semina nangka tuntung punggung sida iya aja. Maya nya sigi benung kemarau panjai deh nya alai ai dia enda besai. Kira ke sida semua nya udah sama bela terjun kai ke magang dia sida lalu ngatur penyauh enggau pangan diri. Kira bisi ngedua depa pia meh penyauh antara sida sebuat nya tadi. Nama deka jerita nya nyau keruh penapat ai da jamah kaki sida sebuat tudah terjun kai ke magang deh. Dia janting lalu bejaku ti baka tu ngakar kita nya. Kita tubuh lapan tang kami semina tubuh tujuh iku aja. Kami kurang siku. Pia ku janting. Ba enti pia ka ngau ku siku ari kita asu nurun kitu, ku Merudam. Ditu lagi kami nembu ke iya. Pia ko Merudam tadi pama endar ke tudah Merudam tu ari tadi nya kita gesak endar. Janting lalu malik ngagai ngumbang kira ke reti ngasuh ngumbang ngiga siku da agi nya enggau sida bebuti ba ai dia meh nya tadi au. Dia ngumbang lalu malik ngagai anak tuai ke benama Mergi ngingat kita sapa Mergi ku aku tu nah. Bisi ku nusi tusun ke lapan ari nya. Nyadi meregi tu sigi udah basah jari lalu iya mega tau bendar dikarap ka apai iya ngumbang enggau sida iya bebuti ba ai dia. Nadai entu mayuh jaku orang menua. Tak lalu nyau nurun bejalai ke ai kin datai ba tebing ai dia iya pa lalu kechit ke dalam ai kia ngam-ngam nunga marai. Nya nemu kita. Mua ari sepiak ujung kanan sekali. Peda ku ai wai baka ke empas umbak perau mansa laban meregi. Iya perlu muka ilang iya udah nya tadi ilang iya perlu dibuai kai ke iya. Nyadi baka tu ke unggal. Sebarang sapa kena nakal agi lalu niki ke tebing ke iya ti kita niki ke tebing kami kitu kita deka dipumpung bala kami ke dasuh kami nganti betebing ai kami legi. Ti kita niki betebing mua seberai nyin, kita pen sama deka mati dipumpung kami ari sepiak nyin. Nya alai, kangau ke bala nuan asuh enggau Nya alai kangau ke bala nuan asuh nyaga tebing nyin. Pia ku Janting, agi rindu nundi merudam nya tadi deh. Ninga atur nya baka nya, merudam pan lalu rerauh ngangau ke Sadin. Ngasuh mai bala sida ke bukai tinggal tadi nurun ke baruh kia. Dia meh merudam rerauh sadi perlu ninga ari atas nyin ba tinting bukit din. Iya lalu sida atas din perlu begau. Nyin tuai kitai ngangau kitai aram kitai ngalahka munsuh. Pia ku Sadin mai bala ke bukai lalu sama nurun ari bukit nya magang deh. Nya meko jerita. Munyi sida ke nurun ari bukit nya. Nya baka munyi batu ke tebelat ari atas bukit nyin. Nya munyi guntur empa pemalat tuju bekau kaki sida Sadin. Ukai nama deh laban tubuh sida nya chukup mayuh deh. Sema ku jaku sida enti nyu baka ke lebih ari 300 iku pemayuh tubuh nya ka datai nyerang menua Tapang Bekumbai nya tadi. Nya meh sida ngumbang serumah ke udah nyaga ba tebit tengah laman dia. Nyau bisi binda nyau bisi endar ke irau ati sida iya. Laban meda pemayuh munsuh ke datai nyerang rumah sida dia deh. Datai sida ba dia, sida Sadit bela tekenyit magang-magang lalu ngetu. Bisi sekeda entari enda tegang ke diri empu belanda tadi lalu nyau lanjur temepuk ke labuh kai kin. Ni lapa deh. Bekumbai udah belaban nya tadi deh. Meda tuai sida nya udah bela sama ba ai deh magang-magang deh sambil megai terabai dia sida sama perening pangan diri. Kumbai sida tak udah belaban enggau munsuh meh sida merudam nya tadi. Nya ke laban ninga tuai sida ngunjung ngangau ke daerah atas nyin deh. Nya kita lagi nganti betebing ai dia. Anang enggau kami ba ai ditu. Sebarang sapa sida lapan iko tu legi bisi deka ngelari kediri lalu niki tebing kia. Anang ngalau keh. Lalu pepat lalu pumpung kepala sida nya legi laban tudah danji kami sebuat tadi. Pia ku Merudam madah ngagai sida Sadit ke agi degi-degi ngemata ke ulah Merudam enggau Sejanting kena nemu utai nya dalam ai nya deh. Au meh tuai, pia ku Sadit. Bai magang bala kita ke dia nurun kitu nganti betebing ai ditu. Legi enti sida unggal seberai nyin ka nemuai ngagai kitai kitu. Bai bebuti dulu sida nya legi nyangka nya sida iya enggai enda mai pengingat sebedau pulai ari kitai tu legi deh. Nya pen enti sida nya agi idup magang. Pia ku Janting majak nundi sida merugam eh merudam. Merudam endang udah ari tadi kuring leka mata iya meda Janting enta singin ati ka ngerendam Janting ba ai dia ku ati iya. Bah nadai utai enti agi tu ah belabuh meh kitai pia ku merudam. Nyadi bala sida Sadit ke baru datai ari atas yen tadi bela agi enda nemu nama pengawa sida nya nyau bela ba ai dia magang-magang. Tang baka ke narit tanah enu sida nya belaban berekak tadi pia ko sida iya tang sida ngai meh jaku sida ngai mega meh munyi. Tu nya aku nambah kilang kayau aku tu muai akai ke iya. Sereta ilang kayau aku tu terengkah ba ai legi kita semua lalu belabuh bebunuh enggau pangan diri. Pia ku Ragai. Lalu iya enda abih bejaku tadi pengudah iya abih bejaku tadi iya lalu muka ilang ari punggung iya lalu ngedar ke ke langit kin nya tadi ke atas kin. Semua sida ke ba ai dia bisi 16 iku tubuh. Pan sama merening ngagai Ragai magang. Ukai semina sida nya aja ke merening ngagai Ragai tadi tang meh semua sida ke betebing ai dia tadi pan sama bela merening ngagai Ragai ke magang-magang. Kira ke Ragai tu ulih peri dia kira iya deh. Ragai palu enda chechamang wai iya palu tadi. Ragai palu enda chechamang wai. Aa iya nya tadi lalu nikau ke ilang iya ke atas kin. Peda tenyo baka laja ke sumpit pengelaju ilang iya terebai ke atas kin wai. Kira kena lama udah nya senaya ilang pelalu bisi dipeda labuh reta langit nyin. Sida ke ba ai dia tadi endang sigi udah ngadan diri empu magang lalu deka belaban enggau pangan diri. Bala ke ba tebing ai enti tadi pen sama bela enda munyi laban deka meda utai ti deka nyadi ba ai maya nya legi deh. Nyadi ilang nya tadi betul-betul terengkah ba tengah-tengah ai dia semina bentara ke janting enggau merudam. Sema ku jaku, bedau tenggelam ambis ilang kayau nya tadi semina ujung sarung iya aja ti udah negu ai. Peda ku sida janting sebuat lalu sereta nyelam kai ke magang-magang. Tajam ga mata sida lapan iku nya tadi deh. Kati ke enda tajam deh. Iya ga mata sida nya tadi udah pichit ke orang ngena ai limau dalam leka mata sida nya deh. Nya ku kita bula. Limau nya pichit ke ba mata nya nakal deh ku mina pedi nya. Tang sida ke belajar kunta belajar silat tentu nemu magang lalu tentu ke udah megang pichit ke bala guru sida iya limau ngagai mata sida iya deh. Ko orang ti mata kitai udah pichit guru kitai ke ngajar kuntau nya ngena ai limau ba enu kitai belajar kuntau nya dia deh mata kitai deka sikar agi lalu deka tajam agi lebuh meda jari munsuh deka datai numbuk kitai. Baka nya ke sida janting lapan iku tu tadi sigi orang ke sikar empu. Aa meda janting udah nyelam sida merubat meda sida janting udah nyelam sida merudak empalu nyelam magang bebai nyelam ngiga ilan ari empu ke udah tikau ne tadi. Nadai entu nyengala ilan ari empu ne tadi laban ke sama bela nikau ke ilan magang dalam ai ke deh nyau bechampur ilang nya dia. Meda sida janting nyelam sida merudak empalu sama bebai nyelam magang begiga ke ilan ari empu ke tikau dalam ai ne tadi deh. Nadai entu nya ngalai ilang diri empu nya tadi laban ke sama bela nikau ke ilang ke dalam ai ke magang deh nyau bechampur ilang nya dia. Nya meh ko jerita sida ke ari tebing nyu bela jejenguk pala sama nilik ke dalam ai ke magang laban deka nganti sapa dulu pansut ari ai nya legi. Nyadi Janting lalu tegama ke ilang siti enda nemu nyilang iya tauka ukai kini asal meh aja bisi bulih ilang lalu ambi aja pia ku ati iya. Udah iya bulih ilang tadi, dia iya pan lalu mansut kediri ari dalam ai nyin. Peda ko ai nyau begelumbang ai dia alai Janting mansut kediri. Nyau baka Raja Genali ngayan kediri, nyau pusin ai dia sema ko jaku emba ke Janting. Laban Janting tu tadi sebedau iya masuk kediri, dia iya nanam kaki iya ba dalam ai din sereta iya chukup kuda iya chukup kuat chukup kuda iya, dia perlu kechit ari dalam ai nyin, peda te nyau baka ikan ke terebai pansut ari ai tudah Janting nya tadi. Peda talu terengkah ba endur ke bediri dia baru. Orang bukai mai nya wai lalu bisi nadai udah pansut siku. Nya meh ko jerita laban meda Jantin dulu pansut dia deh bala sida ke nyaga ba tebing ai Mos Panyin tadi nyo gaga magang nyo chapuh gaga ke Jantin nya dulu pansut ari orang bukai. Enda lama udah nya Merudam pan lalu mega pansut mai ilang sebilah. Sekali ke nya, sekali te enda mukai-mukai. Dia deh merudam, tak bulih ilang ragai ke ditikau ke ragai lebuh maya ngasuh sida belabuh bebunuh tadi. Akai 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 nyo salah ilang ga ulih tudah iya dalam ai nya tadi deh. Laban ke nya pengawa bebunuh tak nadai entu bisi hari enda re begiga ke ilang diri empu ba dalam ai din. Ni utai ulih japai nya meh ke diambi lalu kena asal meh bisi. Ukai nya bisi peda te dalam ai nya pia iya ni ke tangkap jari nya meh iya. Meda merudam udah ga pansut ari ai dia bala sida Sadit ke sepiak tebing ai nyin nyau besama rerauh gaga ketuai sida udah pansut ari baris sida sepiak nyin deh. Janting enggau merudam nadai nganti orang bukai seduai iya. Seduai pelalu pantap lalu betachah enggau pangan diri dia. Tak start meh nya tadi munyi ku jaku kemaya hari diatu deh nyul belabuh tadi. Enda lama udah nya peda tepansut ga tu udah nyalu ke ngimbai janting mua ari ulu. Enda lama udah nya pansut ga nyaling pansut ga santang pansut ga nyelipan pansut ga keri pansut ga belawing ke engka ke peda pansut semina meregi aja. Meregi tu tunga ujung ili sekali tadi ingat kita neh dini iya terengkah. Nyadi tunga sepiak sida merudam pansut ga satu lalu besatup enggau nyaling pansut ga nyelang besatup enggau santang pansut ga banyui lalu betachah enggau nyelipan. Peda tai pansut ga tudah maui lalu sambut keri enggau ilang iya. Pia mega pansut ga meregi lalu sambut belawing enggau ilang kayau iya. Enda lama udah nya peda tai pansut ga marai lalu sambut nyalu enggau ilang iya. Nyau ke penudi sekali pansut ga tagu. Nyadi orang bukai nya tadi bela merening tagu magang. Kebuah pia, tagu tu kebendar iya amai nyelam ba ai dia tadi tang lalu pansut tak nadai bulih ilang. Nya sebengkah ga tu tadi. Iya ke pansut nya tadi nyau pelik-pelik terus mata tertuai. Iya iran kediri empu tenda temu ke ilang iya ba dalam ai dia. Nyadi meregi maya nya wai sigi udah lama pansut meregi. Sebedau meregi tepansut tadi, dia eta bisi ngasai ke ilang siti da agi kena tipas jari iya deh. Dua ilang temu dalam ai nya tadi. Iya parlu ngambi ilang nya tadi lalu dasur ke ngagai tebing ngagai ai mua belakang inya kin tadi. Nya meh alai tagu tu tadi nyunda temu ke ilang iya. Laban ilang tagu tu dah dulu ditemu meregi. Nama deh nadai daya deh kati meka berekak laban nya. Nyi. Deka ngelaban orang, ilang ga nadai ukai nya nyamai-nyamai belaban ba ai dia sida ke bukai nya tadi. Anang nanya ke agi wai. Ukai nya meh main ga belaban meda ai dia deh. Ai nya maya nya ku jaku nya buah mambur ja ai maya nya ku jaku laban sida tubuh 14 iku nya tadi benung bendar amai belaban dia. Nya meh sema ku jaku sida ke ari tebing ai dia nya ambih basah mua sida kena pechik ai bala sida ke belaban nya tadi deh. Enggau janting seduai merudam tu ke balat agi baka lujuk ai laban seduai ke sama bela besai sereta tinggi deh. Nya alai ai entadi nya baka ke bepuli nyadi nya dia. Nya pusin ai nya dia tadi laban seduai iya. Sida ke bukai pun sama mega enda alah ngemalat nya laban ke sigi pugu raja berani magang deh. Munyi nyawa sida Sadit ari sepiak nyin enggau munyi nyawa sida Ragai ari sepiak tu sema ku jaku. Nyau baka orang ke meda orang ke benung nyabung sida entadi. Sida entadi nya baka ke nyukung manuk sabung ari menua diri empu deh baka dalam dalam kelang sabung sebaka ka aku eh baka ka aku tu tadi au. Sadit ke pedis berang ke bekau ke udah kena pantap ila munsuh entadi baka ke nadai telih agi iya wai. Nyau iya ke lebih-lebih agi ngulu ke bala sida nyerichih-richah nya dia. Belanda ke ulu belanda kili metudah nya tadi Sadit entadi ku jaku. Laban ke rerauh ngasuh bala iya anang alah deh, pia mega ragai sepet tu nyu rerauh madah ngagai janting ngasuh ngerendam merudam ke dalam ai tadi. Uji rendam enggau munsuh nya tuai, kapa iya mati ba ai dia deh. Pia ku tera ragai enta deh. Janting enggau merudam tu tadi nyu pemua seduai ke pantap ba ai dia, dia deh seduai nyu bekalih alai. Merudam tunga sepiak tu janting tunga sepiak nyin tadi nyu pusin seduai tadi deh. Dia deh sida Sadit respek nyin talalu ka mantap pala janting tang menda ulih laban kena datai ilang. Meda pia ragai palu nyintak ilang ambau ke bediri belakang iya dia dia iya lalu deka dibiau ngagi pala merudam tang enda ga datai laban ilang enda datai ba pala iya deh jauh tadi deh. Meda pia Ragai perlu nyentak il. Ka iya nurun kai kia ngai ke danu ngumbang ke merati sida ari belakang nyin. Nya meh Ragai tu tadi ko jerita nyu kasak kulu kasak kili tudah tuai ba kukui ka beranak nya tadi. Nyadi kitai nyu ngelengka ke sida ke betachah nya dia. Sida belaban ba diau. Nya baka ikan ke bebintis ngelaban pangan diri ba ai dia bemena-mena mendar nya. Kitai diatu aku mai kitai nyu ngenang meregi enggau tagu tu tadi. Baka ni enda gaya sedu iku tu tadi deh. Siku bisi bulih ilang, siku nadai ilang kena pantap nya. Tagu nyu nadai daya agi iya, iya nya tadi sigi ngira diri empu mati aja iya gasak ke meregi nya legi. Dia meregi tetap bebah. Iya perlu ngeremba siku nya ngaga ti deka mantap iya deh. Nya meko jaku tagu tu tadi pen nyut lentang-lentang lentang sambil ngelindung tubuh diri enggau terabai ke dipegai iya. Sida ke bukai tebing ai deh nyau ketawa meda tagu telentang nya tadi. Meda pia meregi lalu bejaku enggau tagu. Meregi tu anak tuai anak tuai tuai rumah tu anak tuai ngumbang nya tadi. Nyadi uma sida penyigat meregi tu kai sebaka penyigat kami duai deh nya. Sebut ke pasal penyigat tu bisi siku komen ba uhh YouTube aku ri nya enggai maya meda aku muji penyigat diri. Tang ti kita ke nemu orang ke enggai meda orang ke muji penyigat diri bereti iya enda sigat ke ari orang nya okay. Realiti di nulih komen di nulih mantah siku siku penyigat enda sebaka. Kapa aku kiruh ke kati menya komen ke aku madah aku tu majak nguji nempuh sigat nganti dek ke muji nya lah enti dek nya muji nya sigi tebaka iya eh kapa kitai peduli ke nyawak ke iya nemu baru bejaku ili ba ila leh. Baka tu tu akih laban nuan gena temu kilang nuan ba ai dia tadi tua belaban ibuh ngena ilang tua belaban ngena jari aja. Keni ke penemu deh bakih? Pia ku Meregi. Ninga ninga Meregi mai tagu belabang ngena jari iya da enda lantang ati orang menua iya perlu angkat baru lalu nikau ke terabai ke tebing ai kin. Pia mega Meregi, terabai iya tadi perlu tikau ke kelisi kin laban ragai ne tadi ke nyau segau-segau ke ulu segau kili deh. Ngam bendar maya nya ragai te mansa belakang Meregi dia. Ada enda kena ragai da terabai ke tikau ke nya tadi nyi nyu telentang lentang lentang tudah tuai ragai ne tadi sambil ke merap teragai terabai meregi nya tadi ukai nya main ke pemesai terabai orang menua nya ti. Nyadi sida ke benung tachuh ke ragak tadi benung meda sida ke belaban ba ai nyin nyu limpang ga begau nanggung tudah ragai ke tumbang laban terabai meregi ne tadi deh. Sekali meda, meregi enggau tagu ai udah lama beperekuh enggau pangan diri. Kadang nya tadi tagu ga direndam meregi dalam ai. Lebuh meh selah tangkap nya tadi meregi ga direndam tagu dalam ai. Nya meh ko jerita ke ari ulu ari ili seberai nyin seberai tu naka pengingar-ngingar munyi nyawa sida dia tadi bela nyukung manuk sabung pangan diri empu ne. Nyaling. Enggau satong ke sepiak janting ke enggau merudam tadi deh. Nyu enggai nyentu nyadi belaban iga seduai laban bekau pechik ai seduai iku nya tadi balak bendar ga respect nya deh. Ka nyemem main ga pangka ke dua iku nya deh gasak ke merudam enggau janting tadi. Tang taja pia nyaling enggau santang sama bela ngalah ari pangan diri. Pantap salah tangkap tekelecut ga pantap baru ulih ga silat ngena terabai. Seruran baka nya belama-lama nya tadi seduai ke betisi janting enggau merudam nya tadi. Sida ke bukai pen sama bendar penapai inan belaban enggau pangan diri deka ngalahka munsuh pangan diri bela ngai alah sekeda nya tadi nya benyenyak dalam ai kin engka tenda liat meh nya kini. Nyadi bisi siku sida bala ari Sadit ke seberai nyin. Nyangka nya bendar amai nya kini deka enggau orang meda sida ke belaban da ai dia deh. Dia deh maya nya dia deh iya tu tadi enda mukai-mukai tak lalu labuh ka ai kin tudah tuai nya tadi. Nyangka nya kaki tegelincir pelaba ka aku deh iya ke labuh nya tadi tak ngam bendar tak labuh ba berakang meludam. Akai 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 meda bisi munyi utai ari belakang te labuh deh dia merudam lalu enda chechamang wai. Tak lalu miau ke ilang kayau iya belakang ke iya laban iya ngumbai bala sida janting tadi kini deka nerekam tauka mantap iya ari belakang iya deh. Aa peda te kediri ga pala tudah tuai ni ni enda pechuma mati peri tak lalu bedau belaban sida tadi dah dulu mati ketegal meh jadi kai ke iya. Udah temu sigi utai ba dia sigi tebenung belaban benung betachah benung iya balat bebibat pangan diri deh. Tak kini-kini ga aku temui diri kai nyi munyi ke semama nya baka ke nganyum paung empa jani nya tadi deh. Nyadi meregi seduai tagu agi bendar amai bukut enggau pangan diri dia. Iya ga bela sama enggai alah tang laban ke meregi tu sigi ngembuan penemu main jari. Laban ke udah beguru enggau guru janting nya deh nya alai suah agi bukut tagu nya tadi ulih tepis iya. Emm sema ku jaku tak lalu nadai udah kena mua tauka tubuh iya jari tagu ke ari tadi mukut iya nya. Tang agi tagu udah lama bangkam oi mua iya kereja ke meregi. Idung tudah tuai anak nanya ke nyudah bedarah. Tangkap meregi lalu diperekuh ke meregi ari belakang lalu direndam iya ba dalam ai. Peda ku kena wai ai nya merebuk laban tagu ke direndam meregi nya tadi. Nyepi utai bangat penalah tagu dia iya telalu maut betis meregi mua sepiak kiba ari dalam ai nya tadi. Lalu ngujung ke jari meregi nyau tebeleka ari ke merekuh ke tubuh tagu ari belakang lalu telenta-lenta lentang ba ai dia tadi. Nya meh bala ke ba tebing seberai nyin nyu bela beterauh madah ke Tagu ngasuh Tagu nangkap lalu merekuh ke meregi nya ngasuh iya ngasuh iya agi ngerendam meregi ke dalam ai. Rendam Tagu rendam pia ku bala sida ke tebing nyin. Ke agi rindu merati ke bala sida meregi ke seduai Tagu belaban semina ngena jari aja deh enda baka orang bukai ngena ilang deh. Nya meh ko jaku, ada enda baka ke meda kelang sabung sida ke nyu rerauh dia tadi. Nibuh jauh endur kitai nyema aku nyema tau baka kitai ke meda gusti ne ba siti gelanggang nya nyu sampai ke sepuluh iku ke bengkah belaban sekali. Baka nya nya tadi chapuh nya tadi. Pama diri gempa tagu ku jerita wai taja iya nya tadi ke kurang-kurang agi ari meregi ba pengawa penemu main jari deh. Tang iya pintar amai kena iya ngalah ke meregi tauka kena muka kanchin siku nya. Kekadang nya tadi kaki meregi ga ditarit iya. Kekadang nya tadi pala meregi ga diperekuh ke iya. Kekadang nya tadi mata meregi ga tutup iya ngicha ke siku nya ulih dialah ke iya tang taja pia meregi sigi enda entu ulih lama diperekuh ke iya. Laban meregi sigi chukup ajar ari guru iya, guru janting deh. Baka ni ke chara muka tauka ngelepas ke diri nyema dikanchin orang ari belakang tauka ari depan nya kebuah pedis amai seduai tagu ka ngalah ke pangan diri. Nyadi Maui seduai Keri endang sigi nadai ngetu ari tadi bela nguji deka mantap pangan diri tang mulih ga silat Keri. Nyadi Maui tu udah bisi bakal iya ba belakang dipantap Keri lebuh iya ke rebah tadi deh nya kebuah iya nyau enda tentu kering agi laban ke udah bakal nya tadi. Lebuh Maui ke nguji nyilat pantap Keri dia deh Keri lalu numpu perut Maui ari dalam ai peda ko Maui nyau terengkah ba tengah tebing ba tanah tebing ai din iya tadi. Nyadi, Mawi tu pedis bendar iya deka angkat baru laban belakang iya udah sigi udah balat amai bakal laban bekau ke pantap ilang keri tadi deh. Aa meda Mawi udah telentang-lentang ba tanah dia, dia meh lalu keri tak lalu angkat lalu engkechit ari dalam ai nyin lalu terengkah ba atas dada Mawi. Sereta iya terengkah ba dada Mawi dia ilang iya lalu terengkah ga ba rekung Mawi, peda ke rekung Mawi lalu putus pala iya enda begulai enggau tubuh agi. Nyi darah nyu manchit ke abis tubuh keri sema ku jaku. Dia sida ke sama bela meda Keri ke mumpung pela mawi entadi pan lalu bela surut memagang. Keri lalu angkat lalu nyau ngelayang ke seberai kin mai pala mawi nya tadi. Peda enda lama udah nya orang lalu manjung meda pala sato udah ga dipumpung nyaling. Nyi kumbai kita nyaling tu orang menua nadai entu memunyi tang pama memunyi utai udah. Nyadi nyaling lalu niki ke tebing mai pala sato nya tadi. Nya meh sida ragai ke ba tebing dia tadi nya bela betempik jari laban gaga ke nyaling ke udah bulih pala sato deh. Nyadi nyaling lalu ngenuduk kediri ba tunggul pun kayu sibau ke sigi endur sida ke lelaki duduk lebuh maya mandi. Lebuh maya mandi lemai deh seraya ke nganti sida ke indu udah tembu dulu mandi sida iya deh. Enda lama udah nya, peda teputus ga pala Meringai laban Belawing. Belawing lalu mai pala Meringai niki ke tebing ai, iya lalu nyau limpang ke atas kin bala wala lawa nya tadi pulai ke rumah kin baru laban ke berumban ngirup ai. Nyau aus ga tudah tuai Belawing tu tadi laban ke bendar betachah ba ai dia deh. Dinga tenda lama nya begau baru ga sida ragai ari tebing ai laban gaga ke santang ke udah bulih pala nyegang. Laban ke santang tu pedih ati deh laban nyau ka luput iya direndam nyegang ba ai da tadi. Dia iya lalu enda chechamang. Lalu mepat mutus kedua tubuh nyegang tadi lalu diayun ke ngagai sida Sadit ke betebing ai nya din tadi. Nya meh sida Sadit ke agi benung nyinuk bendar meda sida ke belaban tadi. Nyau ambis pepar, nyau begau, nyau beterauh tekenyit ke laban tubuh nyegang ke tikau ke santang ngagai sida dia tadi din. Nadai enda gapak nya deh. Nyadi nyelipan enggau marai tu agi benung amat bibat enggau pangan diri. Seduai ke belaban nya tadi nyu nadai ngena ilang agi laban ilang seduai ke sama udah tebeleka ari jari. Peda enda lama udah nya pansut ga seduai ari dalam ai, pala marai sigi udah lama dikanchin nyelipan. Nyelipan. Nyepi diri nyau asai kena alah dibuka iya agi kanchin nyelipan nya tadi dia Marai tulih ke runding kena iya ngalah ke nyelipan. Nyepi kaki iya nyau pedis dia deh kanchin jari nyelipan lalu tebuka dia Marai lalu ngemerekuh ke nyelipan ari belakang peda lalu direndam iya nyelipan nya tadi ke dalam ai nya meh sida Sadit ke ba tebing ai dia nyau begau gaga meda Marai ulih ngerendam nyelipan nya tadi. Enda mati sekali ke Marai jera iya kapa enda mati pia ku sida Sadit ari tisi. Ang benung nyelipan ke ngerendam Marai tadi dia jari iya sepiak kanan ulih dilepas ke iya. Sereta jari iya kitau-kitau deka nangkap kaki Marai tenda mukai-mukai dalam ai tadi deh. Tenda mukai-mukai deh dia jari iya lalu ngasai ke siti ilang ba dalam ai din. Iya pun lalu ngambi ilang nya lalu derejang iya enggau ilang nya pah Marai nya tadi. Nya meh Marai nyau rauh-rauh madah ke diri empu mati. Sambil ngelengka kanchin jari iya agi nyelipan. Nyepi diri udah diri leka nyepi diri udah leka ke marai kanchin dia nyelipan lalu pansut ari ai lalu miau kilang iya betul-betul kena pegu marai. Nama agi deh pala marai pala lalu terengkah ba tebing ai ari sepiak sida ragai din. Sida ke rerauh tadi madah ke marai ngasuh ngerendam nyelipan nyentuk ke mati pan nyu nadai bela munyi agi. Nyu tengkelap baka ai ke tepanjah api sida tadi deh. Nyadi ba sepiak ari mua ari ulu Janting agi bedau nyalu enggau Banyoi agi bendar penapat pela belaban dia lalu tunga ari kili Janting agi bedau ga meregi seduai Tagu ke agi bibat enggau pangan diri. Sida Janting sebuat lalu bedau alah siku tang meh sida merudam lima iku udah lenyau pala ari tubuh magang. Benung ke balat belaban nya tadi dia deh ari maya nya tena mukai-mukai wai pan lalu ujan balat maya nya. Ari maya nya ti dikalih ngagai jam kitai kemaya hari diatu kira-kira iya mata panas tadi benung benung-benung iya niki puchuk raras meh nya tadi nemu kitai reti nyau. Ari pan lalu ujan ngemalat nya sida tubuh enam tadi pan lalu bedau ga tembu belaban pangan diri. Lama lama ari sida iya menua dia enda ujan tang meh sehari nya tenda bebeh hari tak ujan ngemalat nya. Kita empu ninga tadi ai naka tuntung punggung deh sida belaban ni enda kemarau nya. Nyadi, nyalu seduai Banyoi nyau ngansak sengansak ngansak sengansak seduai ke berekat te ngagai janting seduai merudam ke menu pantap dia. Tak enda liat meh tudah janting tu tadi. Dia iya selalu numpu dalam merudam peda ke merudam din iya terengkah tepanggai tebing ai din iya. Udah nya iya pa lalu kechit mantap terabai Banyoi. Peda ku terabai Banyoi nyau belah dua nyi nama daya munyi ku Apai Ladun. Nama kena belalai agi tu nyudah nadai terabai agi tang ngira diri empu mati aja mentudah Banyoi nya tadi. Peda enda lama udah nya merudam kechit baru ari tebing ai nya lalu tenumpu dada Janting peda ku Janting ada enda terengkah ba tebing ai seberai tu gagi nyu nyu balas nya tadi deh. Nyadi, nyalu entari pemantap-pemantap pedis amai Banyui nyila pantap iya laban nyu nadai terabai agi deh. Sekali lebuh maya Banyui tu ngetan ke pantap duku duku ilang nyalu entari dia nyalu pa lalu mantap pala dia nyalu tadi lalu malu pala Banyui tu ngena terabai iya. Peda ko pala Banyui nya tadi nyau pesuk munyi ko sida ketuai nyau bumbus. Darah ari kening Banyui tadi penyung keching pansut ari kening tadi nama deh Banyui nyu nadai daya agi ngelaban deh. Iya nya tadi nyau sigi ngira diri empu mati aja. Tak bedau sempat tudah tuai malas pantap nyalu enti peda ku Ilang nyalu dulu terengkah berekung banyui nyi pala banyui penyu nadai agi begulai enggau tubuh iya agi. Nyadi diatu kitai nyau ngalih baru ngenang tagu seduai meregi ke agi bedau alah ari pangan diri enti tadi. Tagu sigi lama udah bedarah hidung laban bekau ke dibukut meregi tadi deh munyi ku aku tadi taja tagu tu kurang agi ari meregi penemu main jari tang iya nya tadi bangat tepedis bendar ka dikanchin meregi. Kih bendar ga iya nya tadi nyau pedih mat meregi deka ngalah ke iya deh meda utai tenang tu alah baka nya dia meregi lalu ngiga runding kena iya ngalah ke munsuh iya. Ang benung meregi ke diperekuh ke tagu ari belakang lalu direndam iya ngagai dalam ai ke iya dia meregi tulih ke runding. Iya pan lalu ngiga tanah lu laban seduai tagu ke belaban nya tadi nyu ngansak ngagai sungai ke tebing tunga ngagai meregi ke sepiak kitu nya tadi. Dia deh jari iya lalu bisi ngasai ke tanah. Iya perlu ngenggam tanah nya lalu dibai iya pansut ari ai. Sereta iya pansut ari ai lalu diunsut iya ngagi mata tagu ke benung melut ke mereti ke nya tadi. Ni nama dagi de nya meh jerita nya meh ko jerita tagu enti nyuruh rauh madah kediri empu buta. Meregi ke ngunsut mata tagu nya tadi ukai nya unsut belubah lubah nya ukai nya unsut begadai nya tang unsut penapai inat nya tadi. Nya meh sida Ragai ke benung chapuh meda seduai ke perekuh enggau pangan diri tadi. Nyau betempi pah gaga ke meda meregi tu tulih ke runding ngakal tagu nya tadi pengudah ke ngunsut mata tagu nya ngena tanah. Dia deh iya lalu berumban rumban udah ngunsut mata mata tagu nya tadi berumban rumban nyelam kai ke baru. Ang tagu tu tadi majak meh madah ke diri buta mata buta mata aku ku iya sambil iya nuchi mata nya tadi ngena ai dia lalu digusuk begadai-gadai muai empeleman belakang mata iya nya. Nyadi, maya meregi ke nyelam dalam ai kin iya lalu begui-guai ngiga ilang tagu ke lalai ke ba tisi tebing tunga iya dia. Ingat kita neh mula-mula sida ka berekak nya. Sida ke nyelam sama-sama nyelam dalam ai, sama-sama ngiga ilang pangan diri nya neh. Nyadi ilang tagu tu temu meregi dulu nya ke dilalai ke iya. Maya meregi ke nyelam dalam ai kin iya lalu begui-guai tadi ngiga ilang tagu ke lalai ke ba tisi tebing tunga ngagai iya kin tadi deh. Sereta ilang nya ulih digiga iya lalu dijapai iya, iya pelalu pansut mai ilang tagu ne tadi. Pengudah iya pansut, dia iya meda tagu nyu tungging-tungging wai benung ngerendam mata iya ke dalam ai ke agi empeleman laban tanah ke dunsut meregi nya tadi. Nama deh tuchum manah meh tudah meregi tu tadi laban ke meda tagu nya tadi nyau baka ke nganjung paung empa jani munyi ku sempama ke tetuai nya. Nya meh sida Sadit ari seberai nyin nyau beterauh betakalau ngangau sereta madah ke tagu ngasuh badu nuchi mata nya lalu ngelari ke diri ke tebing kia enggai kena pumpung meregi nya tadi. Sereta tagu udah tembu ngerendam mata iya lalu angkat tubuh diri ari ke tungging-tungging nya tadi dia deh pala tagu lalu sambar meregi enggau ilang iya empu nyai munyi ku jaku meh ari diatu nya senjata makan tuan. Nama agi deh, pala tagu lu terebai ke atas kin, tubuh tagu tumpu iya peda tedin tudah tubuh tagu terengkah tempalai ba tebing ai din. Pala tagu lalu sambut meregi iya lalu manjung kalau-kalau ba tengah ai dia tadi sambil ngedar ke pala tagu nya ke langit kin. Apai meregi seduai mensan madi meregi ke biak berasai gaga bendar meda meregi bulih pala munsuh. Laban seduai iya kirau endar meda tagu neri tak bangat tepedih amai deka diluit deka diutai ke iya. Sempama jaku kitai deh ka ngeluit peku lawang ke lekat ba papan baka nya pemedih nya tadi. Nyadi diatu tinggal janting seduai merudam aja ke bedau agi tinggal betachah ba dalam ai dia. Seduai nya tadi sama bela kering sama bela ngalah pangan diri ilang sereta terabai sama bela bedau tebeleka ari jari pangan diri. Aaa ai maya nya nyau begelemang laban seduai ke sama pangka enggau terebai pangan diri deh. Sekejap enti janting sepiak tu enda lama deh nya merudam ga sepiak nyin janting ga sepiak tu tadi. Ujan maya nya ngumba amai makin hari makin lama makin balat ga muai diri ari pintu langit nyin. Nyau baka kudi biau balai ga nya dia tang enda ga semina leka ujan tadi ke masih tunjuk sema ku jaku deh. Ai, anang enda ngadang diri. Enggai ketuai kayau sida sepi nyin tak alah lagi lalu belabuh nyerang kitai sida ari sepi nyin lagi. Pia ko ngumbang, tuai rumah sida ke nangkan ke jaku ngagai sida ke bisi ba tengah laman dia deh. Enda lama da nya amai tak baka tepang wai dinga ko munyi nyawa merudam. Nyau rauh-rauh ngangau ke bala sida Sadit ngasuh nyerang dulu ngalah ke rumah sida ngumbang kia. Dinga ko munyi nyawa merudam. Nyo rauh-rauh ngangau ke bala sida Sadit ngasuh nyerang dulu ngalah ke rumah sida Ngumbang. Nyadi merudam maya nya iya sigi udah nadai daya agi laban ke dikanchin ke janting ngerekung ari belakang deh menyangka nya nyo ngasai kediri ke deka alah menya tadi. Nya meh iya nyo ngasuh bala iya nyerang rumah Ngumbang dulu. Ninga tuai kaya munsuh sida ke benama Merudam rauh-rauh ngangau ke sida iya nyerang dulu. Dia Sadit lalu nyerauh mai bala iya endang sigi udah lama degi-degi nganti di bepantap nya tadi enggau sida ngumbang serumah deka ngalahka rumah sida ngumbang nya tadi deh. Ukai nya memain ga pemayuh sida munsuh nya tadi, ko jerita. Iya ari tebing ai nya alai sida ke belaban dulu nya tadi nyentuk ke tengan bukit kin endur penuh laban bala mensia empa pemayuh mensia nya tadi deh. Nyawa Sadit lalu nyerauh sambil ngedar ke ilang ke langit nyebut mai bala nya bebunuh. Nya meh munyi kaki sida ke nurun belanda reta bukit tadi nyau munyi guntur mechah ke langit empa penginggar redup kaki sida enggau panjung-panjung nyawa sida rerauh mai bebunuh nya tadi. Aa udah nya tadi cherita tu pan lalu betampung. Nya. Nyadi bala peninga semua kita ke bisi mending cherita tu aku ngelengka kitai ba tusun semilan tu senentang bala sida Sadit ka start deka belabuh nyerang rumah sida Ngumbang. Nyadi ba tusun ke sepuluh ila kitai deka sama nemu baka ni ke sida itu ila laban bala sida Sadit nya kelalu mayuh sida merudam nya. Sema ku jaku lebih 300 iku nyerang nya kia. Ba bala sida ngumbang nya ukai nya mayuh ke sida serumah panjai nya deh ka dalah ke orang nya. Ila kitai mendinga iya lah kitai nemu ke ni tampung iya. Nyadi anang ne ingat tusun cherita kitai dipansut ka aku tampung ka aku ninting hari satu enggau ninting hari tiga. Okay kelebih nya aku nadai mansut ke iya. Ka bekeni bekeni kita minta aku tetap nang mansut ke iya okay. Minta tiap hari aku sigi enda ulih okay awak kita nemu. So anang ne ingat support mega channel terbaru aku iya nya Bujang Pegari Official. Nyadi ba ba channel siti nya nadai baka pengawa baka tu. Ba channel nya pengawa baru-baru magang. Aku enggai nyampur ke nya aku ngaga dua iti channel ok. So ngaja ari aku admin channel Panggau Libau nya bujang pegari enda ninga semua siga seman selalu. Bye bye.